Oke, assalamualaikum teman-teman semuanya. Kali ini saya mau unboxing sebuah keyboard. Saya dikirimin sama Keep Smart. Bisa dibilang ini keyboardnya cukup unik ya. Yang saya pegang sekarang ini adalah sebuah keyboard dari brand Chilkey. Nama seri keyboardnya itu adalah PAW 65. Dari namanya aja udah ketahuan ya, ini adalah keyboard dengan desain layout 65%. Kotaknya warna pink soft gitu, kayak warna pastel. Di sini ada tulisannya yang di checklist adalah yang pertama ini adalah Assemble Edition. Berarti ini bukan barebone atau yang dirakit lagi ya. Jadi ini udah jadi atau stok. Ada tulisan checklist lagi, mode non-flex cut. Switch yang dipakai adalah Pink Lotus Linear. Ini adalah nama tipe atau varian dari keyboardnya. Dia ada 3 macam ya. Dan ini adalah varian dark blush. Masih terbungkus banget rapi, jadi belum pernah dibuka. Benar-benar kemasan dari pabriknya kayak begini ya. Oke. Bismillah. Oke. Ini pertama ada kabel USB. Kabel USB-nya warna pink juga talinya. Tuh, talinya itu kualitasnya nggak murahan dan ujungnya ini kayak metal. Bagus juga tali yang dikasih, tali kabel USB-nya. Kemudian ada keycaps dan switch puller. Lalu ini adalah beberapa baut dan kunci L. Nah, ini ada dongle USB-nya. Saya rasa saya nggak bakal pakai. Saya biasanya pakai Bluetooth doang. Nah, ini nih, aksesoris yang bikin unik keyboard ini. Ada kuping kucing di dalamnya. Jadi, kuping kucing ini semacam diffuser buat RGB light-nya. Jadi, nanti cahaya-cahaya RGB-nya itu bakal diffuse ke sini ya. Unik banget. Ini level 1. Kemudian kita pindah ke bawahnya. Ada manual guide keyboard PAW 65 Chilkey. Tipis banget. Cuma 4 halaman termasuk cover. Oke, ini ada guarantee card after sale service. Dan ini quality control pass. Dan terakhir tentu saja keyboardnya sendiri. Berat juga ternyata teman-teman ya, karena ini memang aluminium case. Buat mempermudah saya review, saya taruh aja ini di dalam dan kotaknya kita singkirkan sebentar ya. Nanti kita ambil lagi kalau ada yang perlu. Nah, ini dia. Pisaunya ditaruh dulu. Chilkey PAW 65 dikasih semacam pouch, tapi ini bahannya seperti ini ya, kanvas. Jadi agak-agak rustic gitu. Ada logo Chilkey-nya. Oke, guys. Very beautiful. Cantik banget. Dikasih cover buat pelindung debunya. Ini bukan akrilik sih, ini memang plastik tapi agak tebel. Nice. Ada logo PAW-nya juga. Nice touch. Nah, ini keyboardnya. Oh my god, this is so heavy, but it's a good heavy ya. Beratnya bagus gitu loh. Berat guys. Jadi norak ya, karena saya belum pernah punya keyboard aluminium. Dan ini padat banget, solid. Dan kayaknya nggak ada kopongnya kayaknya. Saya udah pernah lihat ininya, orang yang buka, tapi saya nggak akan buka karena saya rasa nggak perlu juga ya dibuka. Teman-teman bisa cari sendiri kalau mau lihat isi dalamnya kayak gimana. Ada macam-macam plate, foam, dan segala macam. Dan ini keycapsnya. Keycapsnya itu tipenya namanya DDA Profile. Jadi ini nggak sama kayak Cherry Profile. DDA Profile ini agak berbeda ya. Nih dengar bunyinya ya. Cakep banget bunyinya. Dan ini udah pakai rotary knob. Rotary knob ini buat adjust volume ya. Kalau teman-teman misalnya lagi putar video, ini udah bisa pakai ini aja. Bagus banget ya untuk build quality-nya. Tough, solid, dan enak banget dipegangnya. Paling bagi saya ada sedikit downside-nya ya, karena huruf semua simbolnya ini terlalu besar menurut saya ya. Karena saya sukanya yang minimalis. Bisa diganti lah, kalau keycaps bisa kita ganti. Dan untuk switch-nya, di sini dia pakai switch dari
Pink Lotus ya tadi bukan di dalam, di luar kemasannya tadi ada tulisannya Pink Lotus, dan ini dia switchnya Pink Lotus. Oke, bunyinya enak. Ini ada sedikit unik untuk keyboard ini ya. Di bagian luar sini cuma ada colokan buat USB, buat charger atau buat pakai wire. Tapi kalau mau pakai mode Bluetooth, teman-teman mesti membuka space. Oke. Tombolnya yang ke kiri yang Bluetooth version ya. Mungkin yang ke kanan itu buat yang dongle, yang tengah-tengah buat yang pakai kabel aja. Oke, kita konekkan. Pair. Untuk cek baterai apakah terdeteksi di sini, biasanya ada keyboard yang nggak terdeteksi baterainya di sini, dan ini terdeteksi. Oke, nice. Selanjutnya kita bakal pakai fitur yang bonus ya dari Chilkey ini, kuping kucingnya. Coba kita pakai. Kita pasang kuping kucing yang lucu ini. Oke, gini nih ya. Ini hasilnya kalau udah dipasang kuping kucingnya. Kita coba beberapa mode dari lighting RGB-nya. Oke. Ini apa ya? Ini buat orang main game kali ya. Oke teman-teman semuanya, kayaknya segitu dulu untuk unboxing dan review singkat aja ya. Itu yang saya sampaikan tadi, kayak switchnya, keycaps yang dipakainya, terus dari bodinya, bahan material bodinya, kemudian untuk mode connectionnya dan lain-lain itu udah umum aja diketahui. Keyboard ini beneran unik ya dibanding keyboard lain yang pernah saya lihat. Teman-teman mungkin nggak pernah lihat ya yang ada aksesoris semacam ini, yang ada kuping kucingnya. Ini memang betul-betul dedicated style ya. Bisa dibilang ini untuk marketnya tersendiri ya yang kayak gini. Dan lagi ini masih bisa kita modifikasi. Seperti keycapsnya saya ada rencana buat ganti ya dengan style yang cherry, karena saya lebih nyaman dengan cherry profile. Tapi agak kresek-kresek ya, nggak smooth ya. Saya nggak tahu emang kayak begini atau nggak di keyboard lain yang ada knobnya. But it's fine. Nah, gimana menurut teman-teman? Kira-kira ini worth to buy nggak ya? Keyboard ini di harga kisaran 1-1,5 juta. Kalau teman-teman mau beli di marketplace, teman-teman bisa cek di link yang saya kasih di deskripsi nanti. Jadi segitu dulu mungkin untuk review kita, review dan unboxing produk dari Chilkey PAW 65. Dan semoga kita bisa ketemu lagi di review berikutnya. Saya Agi, Assalamualaikum.